Hari ini kita terbang ke Paris. Siap-siap. Misi Kraizan dimulai. Akhirnya gue nyampe. Paris juga. Kota cinta. Lewat. Buat gue, ini kota Kraizan. Lihat nih. Ukurannya. Pakai peta biar nggak nyasar. Tapi ujung-ujungnya nyasar juga. Ke toko roti. Mona Lisa senyumnya misterius. Tapi kok kayak ngejudge. Gue dari tadi ya. Pemandangan sign pas. Sunset tuh. Belanja cuma dikit. Jangan bilangin emak gue. Oke gengs, Paris trip selesai. Croissant. Aman. Gue tidur dulu.